Yes, Mataji. สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การนั่งสมาธิร่วมกันกับพี่น้องสหจะโยคีในวันนี้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณซานดีฟค่ะซึ่งเป็นบราเธอร์ที่อาศัยอยู่ที่เมืองปูเนประเทศอินเดียนะคะจะเป็นผู้นำสมาธิในวันนี้ค่ะดังนั้นถ้ามีความผิดพลาดหรือขัดข้องทางเทคนิคต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะเป็นเรื่องปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ช้าค่ะเชิญคุณซานดีฟค่ะYes, Mataji. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ So first we will bow down to Shri Mataji and then we will raise our Kundalini. ค่ะให้ทุกท่านนมัสการคุณแม่นะคะและยกพลังทำบันดาลพร้อมกันค่ะ Put ourselves into bandhan after raising our kundalini. Raise. Attention on your Sahasrara. Don't close your eyes. Push back your head. One. Again. Sit straight. Pick it up on your head. Two. Three. Now a bandhan. One. Two. With attention on the Sahasrara. Three. How do I do it? Four. Five. Good. Six. Attention on Sahasrara. Seven. Now let's do 3 Mahamantra. เราจะใช้3มหามันตรานะคะเป็นการใช้มันตราเพื่อทำให้เราสามารถเข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้นค่ะ त्वमेव साक्षात् श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुंडलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माता जी श्री निर्मला देव्यै नमो त्वमेव साक्षात् श्री कल्की
साक्षात् श्री आदिशक्ति माता जी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार स्वामिनी मोक्ष प्रदायिनी माता जी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः Shri Ganesha mantra. Om Tvameva Saksha Shri Ganesha Saksha Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devyai Namo Namah. Now we'll be doing the nadi clearance, the balancing of all three nadis. เราจะเริ่มต้นชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายและขวานะคะสำหรับท่านใดที่เตรียมกระมังแช่เท้าไว้แล้วเราสามารถนำกระมังแช่เท้ามาทำให้พลังกับน้ำในกระมังและแช่เท้าลงไปได้เลยค่ะ Let's keep our left hand towards Shrimataji and right towards the Mother Earth. ให้เราเปิดมือซ้ายไว้บนตักค่ะมือขวาชี้ลงไปที่พระแม่ธรณีค่ะ Let's pray to Shrimataji. Mother, please clear all the negativities and catches of our left channel and dissolve all the impurities towards the Mother Earth. เราจะอธิษฐานว่าคุณแม่ขอได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าให้มีความบริสุทธิ์ขอได้โปรดนำพาสิ่งไม่ดีพลังไม่ดีต่างๆที่สะสมติดขัดอยู่ในช่องพลังฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าลงสู่พระแม่ธรณี Shrimataji, please remove my all unwanted thoughts and worries about my past. คุณแม่ขอได้โปรดขจัดความคิดความกังวลใจในอดีตต่างๆของข้าพเจ้าจากช่องพลังฝั่งซ้ายให้หมดสิ้นไป Shrimataji, please transmit the power of Shri Mahakali on my left channel. คุณแม่ศรีมาตาจีขอได้โปรดปลุกพลังเทพที่ประจำช่องพลังฝั่งซ้ายของพวกเราให้ตื่นขึ้นด้วยเถิด
Now we can silently sense the flow of vibrations from our left hand fingers, the intake of vibrations, and some heat from the right palm going towards the Mother Earth. So, very silently observe this flow of vibration. เราจะเป็นผู้สังเกตว่าพลังไวเบรชันหรือคุณแม่คุณธนินีในกายของเราทำงานนะคะ ให้เราเป็นเพียงผู้สังเกต เราอาจจะสังเกตได้ว่า ความร้อนในฝ่ามือซ้าย จะค่อยๆไหลลงไปสู่ฝ่ามือขวาลงสู่พระแม่ธรณี หรือความเจ็บคันในบริเวณปลายนิ้วมือข้างซ้ายค่ะ จะค่อยๆลดลง นั่นคือพลังกุณฑลินีกำลังทำงานกับช่องพลังฝั่งซ้ายค่ะ Now for the right side balancing, we'll keep our right hand towards Shrimataji and left hand towards the sky. เราจะเปลี่ยนมาชนะล้างช่องพลังฝั่งขวาค่ะ เปิดมือขวาไว้บนตัก มือซ้ายยกขึ้นเหนือไหล่ค่ะ ปลายนิ้วชี้ไปบนท้องฟ้า
ค่ะให้เราอธิษฐานนะคะ ช่องพลังฝั่งขวาคือช่องพลังของการกระทำเราควรจะปล่อยวาง การเข้าสู่สมาธิและสภาวะสติรู้โดยปราศจากความคิดได้นั้น เราต้องไม่ใช้ความคิดค่ะ เราต้องปล่อยวางให้คุณแม่กุณฑลินีในกายนี้เป็นผู้กระทำนะคะ คุณแม่ข้าพเจ้าขอปล่อยวางความคิด ความกังวลใจ ความยึดมั่นถือมั่น การวางแผนและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าขอปล่อยวาง ไว้แทบเบื้องบาทวงกฎของท่าน I'm sorry, actually, some call came, so I got disconnected. Now I can listen to you. So we were on the right side clearance. Kunami, hope you translated that. yes ค่ะ Okay. เมื่อกี้ So คุณ right side. พงษ์ยุทธสัญญาณหลุดนะคะ เรากำลังเคลียร์ช่องพลังฝั่งขวากันอยู่ค่ะ First at live, nakab. We Okay. are just clearing the right side so you can continue clearing the right side. All right. All right. So we'll pray to Shrimataji, keeping the same right hand towards Shrimataji and left hand towards the sky. Mother, please keep us away from all worries and all insecurities about our future. Let we not worry at all and feel fully secured under your divine love and protection. คุณแม่ขอได้โปรดทำให้พวกเรามีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจากความกังวลในความคิดไปในอนาคต ด้วยความเมตตากรุณาของท่าน พวกเราไม่มีความกลัวในอนาคตในสิ่งใดทั้งสิ้น ขอให้พวกเราปราศจากความคิดความกังวลใจ การวางแผนต่างๆที่มากเกินไป We'll pray to Shrimataji. Mother, please transmit the power of Shri Maha Saraswati and Shri Hanumana on our right channel. คุณแม่สีมาตาจีขอได้โปรดมอบพลังของเทพประจำช่องพลังฝั่งขวา คือพระแม่สรัสวตีให้กับพวกเราด้วยเถิด Now we can sense the vibrations again coming in our right palm, the cool vibes, and the hot is going from the left palm toward the sky. So we can sense this flow of vibration. เราอาจจะสังเกตได้นะคะว่า vibration ของเราจากช่องพลังฝั่งขวา เริ่มมีความเบาและเย็นลง เพราะว่าพระแม่กุณฑลินีในกายเราได้ทำงานเคลียร์ช่องพลังฝั่งขวา เอาความร้อนส่วนเกินออกจากฝ่ามือขวาและช่องพลังฝั่งขวา ไปยังอากาศธาตุผ่านฝ่ามือซ้ายค่ะ Now we'll be praying for the center, for the balance. Keep our both the palms, both the hands at the level of our heart. ต่อไปเราจะชำระล้างช่องพลังกลางค่ะ ให้เปิดมือทั้งสองข้าง
ประมาณระดับอกค่ะปลายนิ้วชี้ไปยังรูปคุณแม่ศรีมาตาจี We'll pray to Shri Mataji. Mother, please keep us away from all the worries and undue thoughts about our past and future, and kindly establish us in the present completely. เราจะอธิษฐานว่าคุณแม่ศรีมาตาจีขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าสามารถดำรงสติอยู่ในปัจจุบันขอให้ไม่มีความคิดในเรื่องทั้งอดีตและความกังวลใจในอนาคตขอได้โปรดสถาปนาให้สติของข้าพเจ้าอยู่ในปัจจุบันขณะWe request Shri Mataji, please transmit the power of Shri Ganesha and Shri Mahalakshmi on our central channel, the Sushmana Nadi. เราจะอธิษฐานขอพลังของศรีกเนชาซึ่งคือเทพประจำจักระที่1และพระแม่สรัสวตีพระแม่มหาลักษมีนะคะซึ่งอยู่เป็นเทพประจำช่องกลางค่ะให้ตื่นขึ้นในตัวเราคุณแม่ขอได้โปรดประทานคุณสมบัติประทานพรทั้งหมดของศรีกเนชาและพระแม่ลักษมีให้ตื่นขึ้นในตัวของพวกเราในช่องพลังกลาง We'll request Shri Ganesha to come on our all chakras, all 7 chakras, and cleanse and open all the chakras. เราจะขอให้ศรีกเนชานะคะซึ่งเป็นเทพที่เป็นคณปฏินั่นก็คือเทพผู้นำของทุกจักระนะคะเป็นเทพของความบริสุทธิ์เริ่มแรกของทุกจักระให้ท่านอนุญาตให้พลังกุณฑนีสามารถตื่นขึ้นและเดินทางผ่านทุกจักระได้ขอได้โปรดให้เทพกเนชานำพาพระแม่กุณฑลินีในกายเราให้เดินทางผ่านแต่ละจักระได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ Now we'll put our attention on the lower part of our backbone at Muladhara and slowly bring it up, passing through all 7 chakras up to Sahasrara. เราจะใช้สติของเรานะคะกำหนดเริ่มจากจักระมูลฐานะซึ่งอยู่ปลายกระดูกสันหลังตรงก้นกบนะคะหรือบริเวณที่จุดที่เรานั่งทับเหนือขึ้นมาประมาณ 1-2 นิ้วนะคะเราจะใช้สติของเราค่อยๆเคลื่อนขึ้นจากปลายกระดูกสันหลังขึ้นมาตามกระดูกสันหลังขึ้นสู่จักระที่2จักระที่3จักระที่4
จักระที่ห้าจักระที่หกและขึ้นสู่สหัสราระค่ะ Now our complete attention is on Sahasrara, chakra thi chet นะครับ ตอนนี้เราตั้งสติอยู่บนสหัสราระจักระที่เจ็ดนะคะ เหนือขึ้นไปจากกระหม่อมสักประมาณ1-2 นิ้วค่ะ At the same time, when we are having attention on Sahasrara, let us keep our attention in the center of both the palms, left and right, center of the palm. ในขณะที่สติของเราอยู่บนสหัสราระค่ะ ให้เราใช้สติวางไว้ที่กึ่งกลางฝ่ามือทั้งสองข้างเช่นกันค่ะ เพราะว่ากึ่งกลางของฝ่ามือทั้งสองข้างคือจุดสะท้อนของสหัสราระบนฝ่ามือค่ะ Now with this state of meditation, now we are into complete nirvichar state, thoughtless awareness. Maintaining the same state, let us do the foot soaking. ในสภาวะนี้ค่ะ เป็นสภาวะที่เรียกว่านิรวิจารสมาธินะคะ ก็คือการเข้าสู่สมาธิ และยังเห็นสิ่งต่างๆ โดยไม่มีความคิดค่ะ เราเป็นเพียงผู้ดูผู้สังเกต เราจะอยู่ในการแช่เท้าแบบนี้ต่ออีกสักครู่ค่ะ Now Kunami, you can lead the foot soaking นะครับ so I'll join ประมาณ10 นาทีนะครับ गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम्
अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमिष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरों गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादिं तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण ऋद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् अकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपं बिन्दुरुत्तररूपं नादः सन्धानं संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निच्छृद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता ॐ गं गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदञ्च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृते पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्तेऽस्तु लम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमःเรายังคงนำสติอยู่บนสหัสราระนะคะ เป็นผู้สังเกตพลังไวเบรชันและร่างกายเราจากบนสหัสราระค่ะ ถ้าท่านใดยังรู้สึกเจ็บขัด
ติดขัดที่บริเวณจักระใดหรือว่ามีความรู้สึกเหมือนเข็มแทงที่ปลายนิ้วที่นิ้วใดนะคะสามารถใช้มือขวาค่ะวนที่จักระนั้นแล้วหยิบทิ้งน้ำได้แต่หากท่านใดที่รู้สึกว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเรายังสามารถดำรงสติไว้อยู่ภายในได้ให้ดำรงสติไว้อยู่ภายในแบบนั้นนะคะเราจะเป็นเพียงผู้สังเกตและให้พลังกุณฑลินีท่านเป็นผู้ทำงานค่ะเราจะจบการแช่เท้านะคะด้วยการใช้มือทั้งสองข้างค่ะลูบจากร่างกายโดยการลูบนำเอาพลังที่ไม่ดีลงน้ำนะคะในขณะที่สติของเรายังอยู่บนสหัสราระค่ะเราจะล้างเท้าและนำกะละมังไว้ข้างๆก่อนค่ะ Yeah,คุณแอมิครับ Yes Whether you can start Okay, now food talking is finished, right? Yes So now we are going to listen the video of Shrimataji. This is about the will of God. เรากำลังจะดูวิดีโอของคุณแม่สีมาตาจีนะคะซึ่งเป็นเรื่องของความปรารถนาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ In this, Shrimataji is going to explain us that everything which we are seeing and which we are sometime thinking that is done by us or done by any human being or done by any big scientist, all those things are actually done by the God, by the divine, by Param Chaitanya. ในวิดีโอนี้คุณแม่อธิบายค่ะว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นในสมองนะคะเป็นเรื่องของความปรารถนาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่ใช่ความคิดที่มนุษย์ของเราเป็นผู้คิดค่ะแต่เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานมาให้ And this is also, Mother is also explaining that Sahaja Yoga is a science, is a way where we can actually experience this power of God, the power of divine through our vibrations. And many times we have seen such miracles
which happens with many Sahaja yogis through the Param Chaitanya. โดยเฉพาะความคิดสร้างสรรค์ของนักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนที่มีความสำคัญที่คิดสิ่งที่มีความสำคัญต่อมนุษยชาตินะคะบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของที่คนนั้นคิดเองแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ประทานมาให้นะคะแล้วคุณแม่ท่านก็อธิบายว่าสหจโยคะค่ะเป็นวิทยาศาสตร์มากคุณสามารถพิสูจน์และรับรู้ได้ผ่านไวเบรชั่นในตัวเองค่ะ So, as a Sahaja yogi, after listening this lecture of Shrimataji, it will reinforce our understanding that we are not doing anything. Everything is done by the divine, and we are just the part and parcel of the divine. Hence, we should not go any time in any ego if we do something great, or we should not go in any sort of depression if something wrong happened with us, because this all is the planning of the divine. แล้วท่านก็ยังบอกนะคะว่าเมื่อเราเป็นสหจโยคีค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะทำผ่านทางร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นถ้ามันมีความคิดที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆก็อย่าให้เราคิดว่าฉันเป็นผู้กระทำฉันเยี่ยมยอดมากหรือว่าถ้าเกิดเจอสิ่งใดที่ทำให้รู้สึกเสียใจเศร้าเสียใจมากๆอะค่ะก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการกระทำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านตัวเราค่ะ Hence, as a Sahaja yogi, we should always be in a state of joy, always. And we always should feel connected with the divine. And we are the one, after having the Kundalini awakening, we can feel the vibrations and we can sense our connection with the divine, which is the biggest joy available. ท่านอยากให้เราอยู่ในสภาวะที่เป็นพยานในตลอดเวลานะคะเมื่อพลังกุลธลินีของเราตื่นขึ้นแล้วค่ะเราจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไวเบรชั่นท่านจึงอยากให้เราอยู่ในสภาวะจอยก็คือปิติสุขในพลังไวเบรชั่นนั้นแล้วมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นการกระทำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ได้เป็นผู้กระทำค่ะอย่างเช่นบางสหจโยคีบางคนอาจจะได้รับประสบการณ์อะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆหรือว่าเป็นมิราเคิลมหัศจรรย์มากมายนะคะสหจโยคีหลายๆท่านก็จะมีประสบการณ์ตรงนี้แต่คุณแม่บอกว่าไม่ว่าเราจะผ่านประสบการณ์ทั้งดีหรือว่าไม่ดีให้เราอยู่ในสภาวะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในไวเบรชั่นแล้วปิติสุขกับจอยไปกับทุกโมเมนต์ของชีวิตค่ะเพราะมันคือการกระทำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ Now let's start the video ครับคุณนามิครับ เราจะดูวิดีโอคุณแม่สีมาตาจีกันค่ะตั้งสติไว้บนศาสนาละนะคะ Also, these organized religions, these monothelic organized religions, started taking the course of gaining power or gaining money because they thought that's the only way you can control people and can go on. They were least bothered as to deliver the goods, whatever have been described in the Bible. Bible, of course, was tempered very much and has been a lot of changes in that. And a person like Paul and Peter, who joined together, tried to spoil most of the truth. Though Quran was not so much touched, but still is dealt more with the right side, with the reproduction system and all those things. And so many things are still ambiguous. Now, simultaneously, two things have happened. I don't know if you are aware of it or not. First thing that has happened is that now we have a new science of microbiology, in which we have discovered that every cell has got a DNA tape. Every cell has got a program in it. As we have in a computer a chip,
every cell has got a tape in it, in a way that it is programmed. And according to that program, the development takes place. Now imagine the intricacy of the whole thing. So many computers are already programmed, and all these cells have these in them. So a very mysterious sort of thing has come up before the scientist, and they cannot explain it. They cannot explain many things. But one of them is this. Now, what Sahaja Yoga has done, that it has proved that it is the will of God, it is the desire of God, the will of God, which is doing all the work. And it has been proved. All these Chaitanya, Adi Shakti is nothing but the will of God. And will of God is the one is working out everything very harmoniously. I don't know if some of you must have read my book, first book, where I have described how this earth was created. There was a bang, but it was very harmonious. And how it developed is through the will of God. So everything was done in a way that God's will was working. Now, the will of God you are feeling on your fingertips. After realization, now you have discovered the absolute science, which is the will of God, which is an absolute science. You people know that we have cured people of through Sahaja Yoga. You also know giving bandhan and all that things work out. So many things work out automatically after realization that people don't want to believe. In the beginning, people would not believe when the scientists told them something. But now it is, you can see the science is always in the flux, all the time changing. One theory is again challenged, another theory is again challenged. But Sahaja Yoga has exposed you to that great truth of science which cannot be challenged, which is all there. So anybody who comes out with any new proposal about defaming God or saying that there is no God, we can prove. Not that there is God, but everything, the creation of this earth, the creation of human beings, and everything was done harmoniously by the will of God. If will of God has done everything, the human beings should not take any credit for discovering some things which are created by God. Supposing this carpet is made by somebody and we start discovering all the colors, what is so great? It is all there. You cannot create. So it is not the creation part of it so much important, but the fashioning of this world, whole thing, was done by the will of God. Now, if the will of God is so important, it has to be proved. And now through Sahaja Yoga, after the breaking of the Sahasrara, you have now for the first time felt the will of God, which is such an important thing. But for us, it is come to us so sahaj that we don't understand. We just give the bandhan and the things work out. And we feel that the things have worked out. So it is bandhan which has worked out. And we have managed everything. It's not so. It's much more than that. We have now become part and parcel of that big computer, of that will of God. We have become the medium, or we can say the channels of that will of God. We are connected with that will of God which created all this universe. So everything we can manage because we have got the absolute science in our hand.
the absolute science which will work out the betterment of the whole world. We can prove it to the scientist that there is a will of God which has done all this creation. Even evolutionary process is the will of God. Without his will, nothing could have happened. So many people used to say that not even a blade of grass moves without the will of God, which is a very true thing. And you have seen now that the will of God we have got as our own power. We can use it. So, how important it is to be a Sahaja Yogi? Perhaps we don't realize how important it is to be a Sahaja Yogi. Sahaja Yoga is not only for saying, Mother, I'm full of joy, I'm enjoying myself, I got purified, everything is fine. But for what? Why did you get all these blessings? Why you have been cleansed? So that this knowledge of will of God should be apparent in you. Not only that, should be a part and parcel of you. So we have to raise our level. We have to come up. For mediocre and ordinary people, it is really useless to give them Sahaja Yoga because they are good for nothing. They are not going to help us in any way because what is needed is now today that we should have people who can really manifest and reflect the will of God. And for that, you can understand we have to have very strong people because this will has created this whole universe, the cosmos, this Mother Earth. Everything is created by this will of God. So now we are exposed to a new dimension, and that dimension is that we are ones who are channels of that will of God. So then, what is our duty? And what should we do about it? So the omnipotent God who is everywhere, who has done all this, the will of God that has worked it out, has to work through you people. And you have to be very strong, very sensible, very wise, also very effective people. The more effective you become, the more energy you will get. But still, I feel that the Sahaja Yogis are more not taking the responsibility of understanding that they have to represent this God Almighty who is omnipresent, omniscient, who knows everything, who sees everything, and who is potent, means almighty. If you understand that this is what has happened after opening the Sahasrara, that you have now got the power which has these three qualities in it. Say now this big thing has to be supported by a strong pillars. But supposing if they are not strong, it will fall down. In the same way, such a great power which has come to you. For that, we don't need very successful people. We don't need people who have a big name or those who have lots of money. What we need, people of character, people of understanding, of wisdom, and of strength, that whatever may come, I will stand by it. I will take to it. I'll cope with it. I'll change myself and improve myself. So now illusion has been dispelled. I hope you all have got rid of your illusions. Also, you should have no illusions about yourself. If you have any illusions, you should leave Sahaja. But know that you are chosen for this purpose by God's will. That's why you are here. And you have to take it up the responsibility of
understanding this science, which is absolute, and working it out yourself, for yourself as well as for others. You have felt my love, but your love must be felt because God is love. So your love must be felt by others. Others must feel that you are compassionate, loving, understanding. That's all the time. This will of God is flowing through you. And you have to work it out in such a manner that people should know that you are a saint, that this power is flowing through you. So now, as you are today here, so many people, I'm really enamored to see so many people out there. And we have done so much of our growth and grown out of all those nonsensical things that we were following. But today, we have to take a vow that I'll now fashion my life according to the will of God. Accept and dedicate myself to that. No family, no other considerations, just forget it. Nothing so important. Everything can be looked after by will of God. So if you just try to follow the will of God, your children will looked after, everything will be looked after. You don't have to worry for anything. And that works. Just try to understand that you have problems because you don't want to give those problems to God. You want to keep it to themselves. That's why you have problems. If you decide that no, I just want to give these problems to the God's will, finished. Also, there are some who want to say that we are not so capable, whether we can't do it. Saying like this also is stupid. You test yourself, see for yourself. So, first of all, one has to understand why do we say such a thing? Maybe that we are very money oriented, that we want to have money to ourselves or something like that. Or some people are there who talk of business also in surgery. There must be something like a money orientation or some sort of a material attachment that they say that we are not capable, we cannot change. The second could be this mamatva, as they call it, the attachment, your family, children, this, that. Or this is mine, this is mine, this is mine. This could be the second reason that you think that you are not bold enough or you are not strong enough to do such. Thirdly, could be that you are still playing with your old habits and that you are enjoying your life without virtues. There can be some reason like that. So just try to look in. Why am I behaving like this? Why am I not getting into the same beautiful path of my ascent as everybody has got it? If you introspect, we'll find out that there's something wrong with me that I think I'm not capable of doing. You are capable of doing everything. You just try this and enjoy it. So, most important thing now remains is that you should become a proper, strong, compassionate vehicle of God's will. So, then what is most important? Of course, I agree that you do my puja because that helps you a lot, no doubt. But other things are not important. So many other things you people tell me is not of importance. Main thing is that you should all ascend higher and higher and compete with each other in getting into higher situation. As it is, I think in such a short time we have achieved a lot, no doubt. But still we have to speed up and work it out. I'm sure that this new science, or we can say which is the absolute science, will one day outshadow
the other science and tell people that this is what it is. It is in your hands. You work it out. So today is the day we celebrate by which we have opened absolutely a new dimension, absolutely a venue of great divinity, of the proofs of divine. And this is something so great that we can really finish all the illusions they have about themselves, about their ego. We can manage that. That power you all have. May God bless you. Let's stay in meditation for about 5 minutes. I hope most of the brothers and sisters they have read the subtitle below the video of Shrimataji and understood it more deeply in their own language. But let us be in meditation and try to imbibe the learnings and the teaching Shrimataji has given. ให้เราหลับตาลงเข้าสมาธิต่อสักครู่นะคะเพื่อซึมซับคำสอนของท่านค่ะจากที่เราดูวิดีโอและอ่านซับไตเติลนะคะจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นให้เราซึมซับคำสอนของคุณแม่สีมาตาจีเข้ามาอยู่ภายในตัวเราค่ะ Even if somebody was not able to understand, just request Shrimataji in meditation that Mother, whatever you have told, let it go inside us, in our thoughts automatically, in our personality. That will be done. Just pray like that. ถ้าท่านใดที่ดูวิดีโอคุณแม่สีมาตาจีแล้วยังไม่เข้าใจนะคะในระหว่างที่เรานั่งสมาธิให้เราอธิษฐานค่ะว่าคุณแม่ขอได้โปรดทำให้คุณสมบัติทั้งหลายที่ท่านสอนหรือสิ่งที่ท่านต้องปรารถนาให้พวกเราเป็นได้ซึมซับเข้ามาอยู่ในตัวของพวกเราให้เกิดขึ้นในความคิดของพวกเราให้พวกเราเข้าใจในสิ่งที่ท่านสอนด้วยเถิด Let's again keep our attention on top of our head and on both the palms like a triangle.
can keeping our backbone straight. ให้เราตั้งสติไว้บนสหัสราระพร้อมๆกับกึ่งกลางฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ นั่งหลังตรง Now slowly let us raise our kundalini, keeping our attention on the Sahasrara. เราจะค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วเราจะยกพลังและทำบันดันค่ะ Put ourselves into bandhan after raising our kundalini. Raise. Attention on your sahasrara. Don't close your eyes. Push back your head. 1. Again. Sit straight. Take it up on your head. 2. 3. Now a bandhan. 1. 2. With attention on the sahasrara. 3. How do I do it? 4. 5. Good. 6. Attention on sahasrara. 7. Now we'll say thank you to Shrimataji. Shrimataji, thank you for today evening meditation. Thank you for giving us blessing by your kind vibrations and your divine lecture to make us a better Sahaja Yogi day by day, to make us more compassionate, more loving, more forgiving, and more joyful personality who radiates the love and compassion to all the human beings. Mother, please make us your good instrument for this divine work and kindly forgive us for any of the mistakes which we might have done intentionally or unintentionally. Kindly forgive us. ให้เราขอบคุณคุณแม่สีมาตาจีจากหัวใจนะคะ ในสิ่งที่ท่านได้สอนเราในความรู้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการที่ทำให้เราได้กลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น มีความรักความเมตตาให้กับมนุษยชาติ และขอให้พวกเราได้กลายเป็นเครื่องมือของความรักของท่านเป็นเครื่องมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการเผยแพร่ความรักของท่านให้มีความเมตตาต่อมนุษยชาติที่มากขึ้นค่ะให้พวกเราขอบคุณท่านจากหัวใจค่ะแล้วก็หากสิ่งใดที่เราได้ทำผิดพลาดไปจะได้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามขอท่านได้โปรดให้อภัยพวกเราด้วยค่ะ
We'll bow down to Shrimati ji. Pranam to Shrimati ji. ให้เรากราบนมัสการคุณแม่ค่ะ And thank you, Kurami. Thank you, all brothers and sisters who joined this session with me. Thank you for a very good translation, Sister Amy. ครับ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมนั่งสมาธิกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณพี่เอมี่ที่ให้ความสนับสนุนทางด้านเทคนิคนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณราเจสที่ช่วยนำสมาธิให้เราจากประเทศอินเดียค่ะ ไม่ใช่คุณราเจชนะครับคุณสันดีปนะ ขอบคุณซันดีฟ ค่ะ คุณซันดีฟค่ะ Alright ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ เจชิมาตาจีค่ะ Yes มาครับ Yes มา พรุ่งนี้เรามี